Naitilau, gone mai Nadrau. Au musu tu ga i Tagitagi, Tavua. Au dau taleitaka ga na vakarorogo sere na Bula FM, naba dua ena sere. E wananavu na Bula FM e Nausori. Bula FM, naba dua ena sere. Au na yacaqu o William Naisau, au cauravou ni Nailaga mai Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo tiko na Bula FM. Na yacaqu o Amelia, au marama ni Rakiraki, au dau taleitaka na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Gade tiko ena gauna oqo o ACP Henry Brown, na iliuliu ni veivaqaqai ena tabacakacaka ni ovisa. Vakaraitaka na Komisina Vakatawa, Brigadier General Sitiveni Qiliho, ki na FBC News, ni sa vakayacori tiko ena gauna oqo na veivaqaqai me baleti Brown. Kuria na Komisina Vakatawa ni sega ni vakacegui o ACP Brown, e tiko vagade ena gauna oqo. Sa tadu mai ki na noda vanua na waqavuka vou ni Fiji Airways. E vuka vata mai kei na waqavuka oqo na A330-300 na noda Peresitedi, Major General Jioji Konrote, ka sala vata mai kei na luvena cauravou me vaka ni vukataka mai se pailate ni waqavuka vou oqo mai Hong Kong ki na noda vanua. Era nanamaki yani na lewe ni vanua mai Rotuma ena kena cerevi na waqavuka oqo me vaka ni vakayaca ki na vanua o Rotuma. 289 na pasidia e rawa ni ra vodo ena waqavuka oqo, ka 24 na pasidia ena business class. Namaki me na tekivu veiqaravi ena noda vanua na waqavuka oqo ena vula mai oqo. Era sa veisiko tiko na tabacakacaka ni ovisa ena veibaravi ni vakatakakana ena noda vanua. Oqo e salamuria tiko ga na nodra laki vakasalataki na itubutubu ena nodra qaqarauni ena draki suasua eda donumaka tiko ena gauna oqo. Veivakasalataki na Komisina Vakatawa, Brigadier General Sitiveni Qiliho, ni oti na kena ripotetaki e tolu na kisi ni luvu ena mua ni macawa sa oti. Ki na qito, e tukuna o Aliza Hussain, e dua na goneyalewa yabaki 15, ni rau tokoni koya sara vakalevu na nona itubutubu ena vuku ni sotasota ni under 17 ena Oceania Women's Football Championship Qualifiers ena vula mai oqo. E digitaki o Hussain ena qito ka na vakayacori ena Yatu Kuka ena ika13 ki na ika23 ni Janueri ni 2016. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakaoti sara i Sauaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakatikotiko ga i Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.